Malawi Brief. Omvera tikupasirani nkhani madzulo pa Times TV. Takhalani pomwepo. Zankhalango kuthabwa mboma la Chikwawa alanda galimoto lonyamula maliro lomwe anthu ena anagwiritsa ntchito pozembetsa makala. Galimotoli linanyamula bokosi lomwe anadzadzitsamo makala kuchoka nawo kwa Ngabo bomali. Malingana ndi wachiwiri kwa mkulu wa zankhalango kumwera kwa dziko lino William Mitembe, iyi ndi njira imodzi yovuta yomwe anthu ozembetsa makala akugwiritsa ntchito. Iwo ati galimotoli linachokera kwa Ngabo ndipo linanyamula makala ndipo anawavindikira ndi nsalu yomwe amagwiritsa ntchito pa nthawi yomwe anthu akuyika maliro. Mkuluyu wati pofuna kuti zioneke ngati maliro enieni, anthu anatenganso anthu ena omwe amayimba nyimbo zachisoni. Anthu akufuna kwabwino ndi omwe anatsina khutu akuluakuluwa. Ofesi yona za nthenda yachifuwa chachikulu cha TB mchigawo chakumpoto yati pali kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu omwe akudwala nthendayi mchigawochi. Mmodzi wa ogwira ntchito ku ofesi Amese Kawera auza Times kuti chiwerengerochi chakwera kuchoka pa 1709 mchaka cha 2024 kufika pa 1747 mchaka cha 2025. Zambiri mulipoti lomwe walemba ndi Deborah Madea koma akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Akamwera anati kukwera kwa chiwerengeroku ndi kamba ka ntchito yophunzitsa anthu zokhudza matendawa komanso kuchuluka kwa chiwerengero m'matawuni zomwe zikuyika anthu pa chiopsezo chotenga matenda TB. Akamwera anati ngati dera aonetsetsa kuti thandizo la matenda TB likupezeka mosavuta poonetsetsa kuti madera osiyanasiyana ali ndi malo omwe angapezereko thandizoli. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network George Jobe anati kukwera kwa chiwerengerochi zomwe ndi zotsatira za ntchito yophunzitsa anthu za matendawa ndi chizindikiro chakuti pakufunika umodzi mu ntchitoyi. Kafukufuku uyuyu ndi wothandiza kwambiri omachitikayo omafanizira chaka china ndi chaka china chifukwa ndi wothandiza kuti tikadziwa kusiyana ndi kuganizira kuti zitapangitsa ndi chani nzotipangitsana kugwira ntchito yothana ndi mavuto amenewo zimene zingatipangitse kuthana ndi TB kutsogolo kuno. Mchaka 2021 unduna wa zaumoyo unakhazikitsa ndondomeko zotchedwa National Tuberculosis and Leprosy Elimination Program yomwe cholinga chake chinali kufuna kuchepetsa nthenda ya TB ndi theka komanso anthu omwe amamwalira ndi nthendayi ndi 75 pa 100 aliwonse komanso kuonetsetsa kuti anthu 90 pa 100 aliwonse akulandira mankhwala moyenera pofika chaka cha 2025. Poyankhula ndi Times, wachiwiri kwa mkulu woyang'anira ntchitoyi ati Sungani Mwenyenkulu anati ngakhale pali kutsika kwa chiwerengero cha anthu omwe akudwala TB poyerekeza ndi chaka cha 2015, dziko lino lalepherabe kukwaniritsa milingo ina mu ntchitoyi. Amwenyenkulu anati chiwerengerochi chatsika ndi 43 pa 100 aliwonse mwa anthu omwe ali ndi nthenda ya TB, 49 mwa 100 aliwonse komanso 63 mwa anthu 100 aliwonse omwe ali ndi kachirombo ka HIV posiyanitsa ndi chaka cha 2015. Komabe Amwenyenkulu anati chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi nthenda ya TB chakwera ndi 300 poyerekeza ndi chaka cha 2024 pomwe chiwerengerochi chinali pa 18,310. Bwalo la Senior Resident Magistrate Court ku Lilongwe lapereka belo kwa Humphrey Mjetseni amene adawayimitsa ntchito ngati mkulu wa bungwe la National Economic Empowerment Fund. Iwo awatulutsa pamodzi ndi mkulu ku unduna wa zaulimi Anderson Mbozi amene adawamanga limodzi. Bwalo la milandu ku Lilongwe lidamva za nkhaniyi Lolemba masana. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Lolemba, Mjetseni komanso Mbozi anauzidwa milandu imene aboma awatsegulira. Milanduyi ndi iwiri yomwe ndiyokhudza kuzembaitsa ndalama komanso kugwiritsa ntchito udindo awo molakwika. Mwazina Mjetseni akuwaganizira kuti adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika pa ndondomeko yoyotsa ntchito amene ankawathandizira zimene zidapangitsa kuti bungwe la NIF limulipire ndalama zokwana 150 miliyoni kwacha komanso kuti Mjetseni adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika pa ndondomeko yogula nyumba zina zogwiramo ntchito zimene imodzi ili ku Lilongwe komanso ina ku Blantyre zimene ndi za ndalama pafupifupi 1 biliyoni kwacha iliyonse. Iwo akuwaganiziranso kuti ankafuna kuzembaitsa ndalama
zokwana 11 biliyoni kwacha. Senior Resident Magistrate Chukulani Kumbani watulutsa awiri wa pabelo komanso kuuza mbali ya boma kuti adzapereke zikalata za umboni pofika pa 16 March 2026. a Jefferson Luwa ndi mmodzi woyimira oganiziridwawa. Machaji amene taona lero nkuteka tokhala omwewo nkuteka takusini, so mwina until tsiku la trial likadzakhala tizazo kuti eni ndawawo. Apolisi adamanga Mjetseni komanso Ambozi lachisanu lapitali. Gulu limene likudzitcha kuti ndi komiti yapadera ya bungwe la Human Rights Defenders Coalition lati likamang'ala ku bwalo la milandu ngati akuluakulu a bungweli sakwaniritsa zomwe gulu lidawauza kuti achite m'masiku 14 amene pakadali pano atsala anayi okha. Mwazina gululi likufuna kuti akuluakulu a bungweli ayitanitse msonkhano wake waukulu kuti akakambirane tsogolo la bungweli. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe wa pampando wa komiti a Henderson Mhango wati akukhulupirira kuti akakhala ndi mkumano waukulu pachakwawo zothandizira kuthana ndi mavuto autsogoleri komanso nkhani zomwe zikuchitika kuti zituluke poyera. Iwo akufotokoza. Monga ndanenera, bungwe si chinthu cha munthu mmodzi. Bungwe limayimirira Malawi ina aliyense. Enawo amene tilasogoleri timangokhalapo monga motikhulupirira kuti tiyendese chinthucho. Koma kwambiri Malawi ina aliyense atha kubwera poyera ndi kufuna chilungamo chimene chikuchitika mu bungwemo, chifukwa tikamapanga zinthu zathu timanena kuti tikuamenyera nkhondo Amalawi. Ndi Amalawiwo amayeneranso kuziwa zinthu zimene zikuchitika mkatikati mwaja mabungwelo. Ndi chifukwa chake ifeyonso tikuonano kuti kuli bwino tikhale owamasukira Malawi pa zimene zikuchitika mu bungwe lathuli. Kupitirira ndi nkhani zathu, bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA lati limafunikira ndalama zokwana 4.4 biliyoni kwacha kuti ligwire ntchito zake. Akuluakulu a bungweli afotokozera komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe kuti iwo akukumana ndi mavuto azachuma pamene chaka chatha lidawapatsa ndalama zokwana 990 miliyoni kwacha zokha zimene ndi zochepa. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Mukuyankhula kwawo mkulu wa bungwe la MEPA a Wilfred Kadewa ati bungwe lawo likukumana ndi mavuto akulu makamaka pa nkhani ya zachuma. Iwo ati kuperekedwa kwa zachuma kukupangisa kuti ntchito yawo isayende bwino yoonetsetsa kuti zachilengedwe zikusamalidwa. Timu yathu ndi yochepa yomwe imayenera kumagwira ntchito Malawi monse muno komanso kumapezeka malo osiyanasiyana Malawi muno kukwaniritsa chomwe lamulo linatikhazikitsira. Ndife kupempha kwathu nali tiloledwe kuti tilembe anthu ena kuti timu yathu ikhale yayikulu bwino kuti tikagwire ntchito moyenerera. Komanso china inali kuti ndalama zomwe timapatsidwa poti bungwe lathu limathandizidwa ndi boma sizikufikirapo pa zomwe tikuyenera kuchita. Kwambiri zimachepera. Chaka chinocho silingi yomwe anatipasa inalinso yokuti ili m'musi. Ndi pempho lathu kudzera ku parliament inali kuti silingi atayonjezera kuti tikakhale ndi kuthekera kokwanira kwathandiza Malawi momwe zikuyenera kukhalira. Poyankhulapo wa pampando wa komiti yoona zachilengedwe ya ku nyumba ya malamulo ati aone Henry anavomereza za vutolo ndipo iwo atakhala kuliunika ndi kuchitapo kanthu. Tawaunikira kunena kuti kwa mwezi umodzi aonisise kuti mapepala amene wasapezekenso m'misika yathu mu Lilongwe koyambirira. Komanso tawaunikiraso nkhani za kuntaya. Nkhani ya kuntaya ndi yoti ikukhuza kwambiri anthu mu Lilongwemo, makamaka amene amakhala ku area 38. Ndi tawauzaso kunena kuti nkhani imene ikuyeneka kuyenda mwansanga. Pakadali pano bungwe la MEPA lati lokonzeka kugwira ntchito ndi boma komanso mabungwe amene saboma pofuna kuonetsetsa kuti zachilengedwe zikusamalidwa. Wapampando wa bungwe loona zachisankho mdziko muno a Annabel Mtalimanja wapempha ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito yawo mwaukadaulo komanso mosunga mwambo pamene bungweli likukonzekera chisankho chachibwereza mwezi wa mawa. Mtalimanja amalankhula izi kumponera boma la Dowa pa maphunziro a anthu amene azikagwira ntchito yolandira kalata za anthu amene akapikisane nawo pa chisankhochi. Iwo akufotokoza zambiri kwa Mphatso Mbang'ombe.
former operators amene akulandira training panopa pokonzekera nomination processes ndi chisankho chapadera chimene chikubwera pa 17 March ndikuti iwo wamvetsere ndithu modekha komanso mwatcheru maphunziro onse amene atapatsidwe chifukwa chiti tikufuna kuti tionetsetse kuti akumvetsetsa ma processes amene atachitike pamene tikukonzekera kulandira makandidate. Alipo ena amene anapereka kale ma nominations awo mu July 2025 komanso alipo ena amene akubwera kwatsopano. Tifuna tonse atithandize mofunikira komanso ma processes onse ayende bwino ndiye training ndiyofunikira kwambiri. Mmodzi mwa anthu amene akuwaphunzitsawa a Joe Chirwa ochokera ku Lilongwe ati akaonetsetsa kuti akutsatira malamulo. Pempho limene litalandira bwino kwambiri chifukwa chonena kuti ife amene tikupita ku field kumeneku tikupita mu dzina la meki kotero kuti chilichonse chimene tikachite kumenekoko chikakhala kuti tikuchita mu dzina la meki kotero pempho limenelo talilenga serious kwambiri fonera kuti kufuna image ya meki ikhale yabwino ndipo ife tilo odzipereka kuti tikagwire ntchito yabwino. Pali zinthu zingapo monga kusaonetsa mbali ya chipani komanso kusakondera mwina candidate wina aliyense kupanga treat candidate wina aliyense mofanana. Bishop wa Diocese ya Mzuzu a Yohane Nyirenda wapempha adindo kuti atengepo gawo lalikulu poonetsetsa kuti zipatala mdziko muno zili ndi mankhwala ndi zipangizo zokwanira. Anyirenda anena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe mgwirizano wa mipingo inayi unakapereka zinthu za ndalama zokwana 2.5 million kwacha pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Iwo achita izi ngati chikondwerero chokumbukira tsiku la odwala pa dziko lonse. Macloyd Chilangiza ali ndi ripoti ndipo akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Tsiku lokumbukira odwala mu mpingo wa Katolika amalikumbukira pa 11 February chaka chilichonse ngati nthawi yolimbikitsa pemphero, umodzi komanso chikondi kwa odwala ndi omwe akuwasamalira. Poyankhula pa mwambowu, Bishop Nyirenda anati ngakhale azaumoyo akugwira ntchito yotamandika, luntha lawo limapita pachabe kamba kakuchepa kwa zipangizo zogwirira ntchito. Anyirenda anapemphanso ogwira ntchito zaumoyowa kuti azithandiza odwala ndi chikondi komanso umunthu, ponena kuti odwala sachira ndi mankhwala okha koma kuphatikizapo chikondi ndi kuwasamalira bwino. Kuchira kwa munthu si mankhwala okha koma mwina malandiridwe kapena mmene timamugwirira mmene timamuyankhulira zonse zija zimathandiza kuti munthu achire mwachangu. Chifukwa chake ndimawakumbutsa anthu onse ogwira ntchito mzipatala kuti tionetse chikondi. Wapa mpando wa komiti yomwe inakonza mwambowu a Clement Nyasulu anena kuti apereka katundu yomwe nthawi zambiri odwala amavutika kuti amupeze akakhala mchipatala. Anyasulu anati wina mwa katunduyu ndi monga sugar, mchere, soya pieces, zovala komanso zakumwa zomwe anati zithandizira odwalawa. Muzipatala umabwera anthu ambiri, ena mwa iwo ndi anthu osauka ovutika kwambiri. Nanga si matenda amabwera mwazizizi, ndi akabwera mwazizizi umakonzeka ngati ndi kanga chipita bwesa lero kamene akaka kapaketi kaufa kandiwo kasoya kawathandiza kwambiri aona kusiyana ndithu mu moyo wawo. Tsikuli analikumbukira pamutu wakuti chikondi cha Msamariya kuthandiza ena pa zosowa zawo kuchokera mu nkhani ya m'buku lopatulika ya Msamariya wachifundo yomwe anayitenga pa Luka mutu 10 ndime 25 mpaka 37. Katundu yemwe waperekedwayo anachokera ku mipingo yosiyanasiyana monga Anglican Church of Malawi, CCAP, Lutheran Church of Malawi komanso mpingo wa Katolika. Kupatula ku Mzuzu Central Hospital, gululi linaperekanso katundu ngati uyu ku ndende ya Mzuzu, chipatala cha Mapale, chipatala cha St. John's komanso ku St. John of God. Nkhani zathu ndi zomwezi